Hello, en el día de hoy me van a acompañar a un Get Together with Me para ir a una hoguera aquí en España. Es como una fogata que hacen aquí como en España y según pues hacen como muñecos y los queman o no sé muy bien cómo es, así que hoy vamos a ir a investigar eso y dicen que es muy chévere y o sea, normalmente me mantiene un poco desocupado y así súper tranquilito y hoy hay mucha gente, entonces eso es como que hay bastante gente, pues va a ser algo muy grande o eso supongo, no sé, pero ustedes me van a acompañar, ahorita les muestro más o menos. Voy súper tarde, o bueno, no tan tarde, pero son las 5:40, 5:50, algo así, y creo que es a las 7. O es a las 6 y son las 5:50. No sé la hora, pero ahorita se las voy a decir. Y es que bueno, voy a hacerle así súper rápido y les voy a mostrar de una vez qué es eso. Tampoco he estado, así que es como nuevo para mí porque tampoco he estado. Me voy a echar perfume y también polvo de hadas. Miren qué lindo es. Por aquí. Bueno, les voy a mostrar el outfit súper rápido. Espérenme tantico, se los voy a mostrar para que miren el outfit. Es algo así, estos tenis que me gustan mucho, son así como cafecitos. Son súper lindos. Estos jeans que son de mini y tienen lacitos. Me gusta bastante. Y esta como chaqueta y acá tengo una blusa de mini para que me combine con esto. Pero está, algo así es mi outfit. Y pues ahora sí les voy a mostrar, voy a ir súper rápido porque ya nos vamos a ir, ya es tarde. Algo así es.